De Marc Jacobs vun de Jongbauereland Jugend. Also mir hu sou vill dovunner geschwat, vläit huet sech schonn deen een oder anere gefrot, wéi gesäit déi da lo wierklech aus? Gudde Moie Marc, du hues souer matbruet. Gudde Moien, jo mir hunn d'Këschte matbruecht, mir kënnen se vläit eng Kéier kuerz ukucken. Fir d'éischt géif ech awer kuerz drop agoen, wéi mer op d'Iddi komm sinn. Jo, genau. Et ass esou, mir haten d'Iddi a sech, hei um Site wierklech e flotte Menü mat Lëtzebuerger Produkter zesummenzestellen. Corona-bedéngt ass dat awer leider näischt ginn. Du hu mer no enger Alternativ gesicht. Am Gespréich mam Mich a mam Jeff, d'Organisateure vun der Foire Agricole, souze mer mat de Jongbaueren zesummen um Dësch. Op eemol sot mer esou, war esou Picknick gefall an op eemol hate mer eng ganz Panoplie un Iddien, fir och eng breet Palett u Lëtzebuerger Produiten, quasi esou schmaacht Lëtzebuerg, un d'Leit ze bréngen. A mir sinn op deenen 3 Modeller hänke bliwwen, déi ech dann och enker kuerz géif erklären. Ganz gären. An et muss ee soen, Dir sidd bësse vun Ärem Succès iwwerrannt ginn, well déi goufen Äech esou quasi aus dem Grapp gerappt. Bon, am Ufank war et mer e bëssen iwwel. D'Leit, soen ech mol, d'Konsumenteverhalen, mir hunn de Konsument vläicht och e bësse verwinnt. D'Leit si gewinnt, dass se spontan kënnen bestellen, Pizza oder wat se heem wëlle liwwere loossen. Dat ass ëmmer spontan. Hei ass et bëssen ähnlech. Mir brauchen awer e gewëssene Virlaf. Ech mengen, et si frësch Zaloten dran, déi musse recoltéiert ginn, natierlech méiglechst op de Punkt. Dat heescht, mir hunn awer probéiert, d'Commandë méi fréi opzehuelen. Déi si lues ugelaf an op eemol goufe mir iwwerrannt an ënnerhalb vu 4 Stonne war de Rescht fort a mir hätten der warscheinlech nach kënne verkafen. Dat war awer dunn net méi méiglech, well, jo, mir brauchen dee Virlaf, Recolte vun den Zaloten, Kiischte plécken, Preparatioun vum Fleesch wat dran ass, dat brauch alles zwee, dräi Deeg Virlaf. Aha, lo ginn et keng méi ze kafen, dat kënne mer kloer esou soen, oder wéi ass dat? Et gi keng méi ze kafen. Déi eenzeg Méiglechkeet ass, hei raschalten, bäi de Gewënnspiller matman an da kënnen d'Leit nach an de Genoss vu sou enger flotter Këscht kommen. Also da wësst der Bescheed, he? Musst der gutt nolauschteren. De Camille huet déi leschten verspillt. Komm mär fänke mat dëser un, wou ech hei stinn, wou Kiischten dra sinn, Réidecher ass dran. Wat ass dann nach alles do? Déi do Chips hunn ech gëschter giess. Wat ass nach dran? Ma a sech si mer do bei eisem Picknickkuerf. De Picknickkuerf huet e Virdeel, mir brauche keng Preparatioun. Alles wat do dran ass, ass fir direkt ze genéissen. Mir hu geduecht, wat gehéiert bäi e gudde Picknickkuerf ass, denken ech, eng gutt Fläsch Wäin. Mir hunn do e Pinot Gris vum Jeff Konsbrück. Mir hunn awer och eppes Onalkoholesches dobäi, dat ass d'Waasser vum Lodis mat engem gudde Kréischelssirup vun der Äppelpress. Dann eng ganz flott Saach ass dat klengt Dëppche lénks, dat ass eng Gazpacho, eng kal Tomatenzopp fir ze genéisse vum Meiris Haff, e ganz flotte Produit. Mir hunn e Schocki vun der Fair Mëllech, mir hunn den Éisleker Kéis a Würfelen, mir hunn Kiischte vum Müller-Lemmer, mir hunn d'Réidecher vun der Famill Kirsch, Lëtzebuerger Geméis A mir hunn déi frësch Bio-Spelzeisekuche vun der Biog. Déi iwwerliewe sou gefillten 3 Sekonnen bei mir doheem. Si sinn immens lecker. Ech hunn se och net kannt, bis mer d'Këschte geschmaacht hunn. An effektiv hu se mech och iwwerzeegt. Si sinn immens gutt an dofir, dat do ass eng Reklamm fir Lëtzebuerger Produiten. Dat hei ass eng Idee. D'Leit kënnen natierlech an de Geschäfter déi do Produiten och Fënnt een kafen. alles, gell? Selbstverständlech och. Dann déi heiten. Ma do si mer a sech bei eisem Menü. Deen hu mer mat dem Arend de Marc aus Les Écuries du Parc vu Klierf zesummegestallt. Hei wollte mer och bëssen den edukativen Aspekt mat erabréngen. Ech mengen, mir musse léiere rëm eis ganz Béischten ze verschaffen. Jiddwereen ësst gär Filet, jiddwereen ësst gär e Büfdeck. Hei hu mer mol enker en Alternativprodukt, dat ass de Jarret de Boeuf. Brauch natierlech seng Zäit bis se mëll ass. Mir schwätzen do vun enger Kachzäit vu plus minus 3 Stonne mat der Preparatioun. Mee dann ass och dat Fleesch ganz zaart, immens am Goût a wéi gesot perfekt fir ze genéissen. Dat soll een och doheem maachen am beschten, ne? Genee, dat do ass fir doheem an der Kichen nozekachen. Mir hunn och e flotte Video gedréint mam Marc Arendt, deen d'Leit sech iwwer Youtube-Link op der Site vun de Foire Agricole kënne fannen. Fir och do eng Hëllef ze kréien. An natierlech ass dat geneet Rezept mat an der Këscht dobäi. Et ass alles derbäi, och wann een dat Richtegt fir ze drénken ass dobäi, gesinn ech. Genee, mir hunn do e Crémant vun de Jongwënzer dran a mir hunn e Wäin vum Schmit Fohl dran. Dat heescht, och fir Gedrénks ass bestens gesuergt an deem Kuerf. En plus, ech mengen, Dir hutt d'Äerdbär elo grad erausgeholl, mir hunn en Dessert dobäi mat Naturjoghurt vun der Fair Mëllech, Äerdbär vun der Famill Hoffmann vun Hënsdref, e Geessekéis vum Baltes vu Steeën an dann nach en Dëppchen Hunneg vun der Äppelpress. Fir déi Leit, déi de Geessekéis net esou gär hu, kënnen deen natierlech wechloossen. Fir de Rescht een erfrëschenden Dessert fir elo de Summer. 100 Prozent Lëtzebuerger Produiten. Dat ass Menu de luxe. Komme mer bei déi drëtte Këscht. Dat ass eis Grillkëscht. Déi ass effektiv wechgaang wéi d'Zitz, also immens. Déi Këscht ass a sech an zwee gedeelt. Mir hunn enker hei ënnen d'Gedrénks, do hu mer Béier vum Funck Bricher, mir hunn e Crémant vum Berner Massa, mir hunn och do Waasser dobäi, mir hunn Onalkoholesch nach en Drauwejus vun Domaine Kox dobäi. Dann natierlech, wat gehéiert bäi e Grill dobäi? Ech mengen eng gutt Nuddelszalot, eng gring Zalot, d'Vinaigrette ass och gréisstendeels dobäi. Oh cool! Dann hu mer Gromperen, déi mat enger sauerrahm Zooss mat Knuewelek an Bratzelen vun der Luxlait kënne virbereet ginn. Alles och an der Këscht dran. D'Muerten fir Deko bäi d'Nuddelszalot. An dann hu mer natierlech do, lo feelt jo hei an der Këscht Fleesch, do hu mer déi flott Killtäsch, Fleeschproduite vun der Marque nationale a Produits terroir zesummegestallt. Ech ginn enker do duerch, et ass e Bifana dran, et ass eng Kotlett dran, et ass e Steak dran, eng Brochette an natierlech och fir déi Kleng puer Wuppen. An dann och nach do e klengen Dessert vun der Luxlait, d'Summeryoghurten. Also et muss ee soen, där verwinnt de Consommateur richteg vill. Elo muss mer awer e bësse logistesch schwätzen. Ech mengen, gëschter hutt Der se nach ausgefouert. Dat ass vill Aarbecht. Wéi ass dat da mat där Killchain gaangen, dass dat net ënnerbrach gouf? Dat ass jo och wichteg a sou engem Fall. Bon, du hues jo elo déi Killtäsch do, mee an awer, et si jo. Ma et ass a sech esou ofgelaf, Mir hunn e Mëttwoch, Donneschden alles op Sprénkeng bäi d'Duddelmagie bäi d'Famill Emering bestallt. Si hunn och eng risegrouss Killzell, mat där mer konnten, vun där mer konnte profitéieren. Mir hunn alles, wat net gekillt war, baussen an der Hal stockéiert. Mir hunn äis der Reihenfolg no opgebaut. Ech mengen, d'Gedrénks ass schwéier, dat läit ënnen an der Këscht. D'Zalot kënne mer net ënnen dra leeën, soss ass se scho bratsch, wa se bäi de Leit ukënnt. Dat heescht, dat muss uewen drop kommen. Mir hunn d'Leit opgedeelt, jiddwereen hat säi Produit, d'Këschte si virugerëtscht, alles wat ongekillt war. D'Këscht ass an d'Killchain ragaang. Do hate mer 6 Eskimoe lafen, déi haten de Skikostüm un. An der Killzell sinn ee Grad. Déi hunn do dunn déi Produite verpaakt, déi musse gekillt sinn. D'Këscht ass zougemeet ginn, op Pallette gestapelt a fäerdeg. Ok. An dann ausgeféiert. Awer wéi, enker widderholl elo, wann een haut eng gewënnt, soll ee se heihinner siche komme bei d'Däichhal, ne? Genee, logistesch ass et natierlech haut net méi méiglech, nach vill auszeféieren, well eisen Tour scho geplangt ass. Dat heescht, alles wat haut am Gewënnspill ass, dat ass fir hei ofzehuelen. Dann, jo, kuerz dat erkläert, Mir hate 7 Takeawayen an déi 7 Takeawaye liwweren och aus, dat konnten d'Leit ukräizen. Dann ass et esou ofgelaf, mir si mat der Killcamionnette, hate mer jeeweils eng pro Takeaway, déi ass hannertsch bäi d'Killchain bäigefuer, mir hunn opgelueden, Killcamion zou fir d'Killchaîne oprecht ze halen an dann eben op d'Plaz gefouert, wou dann och déi déi ganz Zäit leeft. D'Leit kréien et vun dem Killcamion an hiren Auto, wa se Takeaway maachen, respektiv heem op heem op d'Dier geliwwert a kënnen d'Saachen an de Frigo sëtzen oder eben direkt zoubereeden. Kënnen direkt lassleeën, dem Marc säi Video kucken an de Menu de luxe direkt nokachen. Elo, mir hate vun der Logistik geschwat, wéi vill Leit waren dann am Ganze bedeelegt? Sou eng Zuel am Kapp? Also beim Verpaken hate mer 40 Leit am Asaz. Dat war genuch. Méi däerfen der och net sinn, dat hätt kee Wäert gehat. An da sinn natierlech elo op all Takeaway enker 5 bis 10 Leit am Asaz, fir de Leit hire Kuerf erauszegi respektiv en heem op d'Dier ze liwweren. Jo, also eng knapp 80 Leit also, wann ech dat da rechnen, sinn dann do bedeelegt. Videoe sinn natierlech och online iwwert d'Preparatioun, also kann ee sech dat alles ukucken. Ech hat gëschter scho gesot, de Marc Arendt kënnt net mat, he? Deen. Nee, deen bleift a sengem Restaurant, dee kacht do an der Kichen, awer iwwer Video hunn d'Leit Zougrëff dorop. Dat wëll ech dann och enker kuerz nach soen, Mir hu vill iwwer Produite geschwat, déi hu mer zesumme mat Souschmaart Lëtzebuerg, mam Guylaine Soisson zesummegestallt. Mir hunn et fäerdeg bruecht, datt 60 verschidde Produiten an den 3 Këschte si vun 28 verschidde Produzenten oder Genossenschaften. Ech mengen, d'Luxlait ass méi eng grouss Boîte, do hu mer méi Produiten. Mir hunn awer och e puer Direktformater a méi kleng Produzenten. An ech denken, dat ass schonn e gutt Beispill u Lëtzebuerger Produiten, woubäi ech nach natierlech muss soen, et ginn der nach vill méi, déi mer leider net konnten all hei an d'Këschte mat apaken. Jo, mee eng super flott Idee, muss ech soen. Een dee seet, dëst Joer Foire Agricole, et konnt een näischt schmaachen, et ass gelunn, well et gëtt vill ze schmaachen, ne? Ma ech denken, hei war déi perfekt Alternativ. Et konnt keen heihinner kommen, fir déi gutt Produiten ze probéieren. Op der Plaz, jo. Awer iwwert dëse Wee kréie mer d'Produite bei d'Leit heem an déi Qualitéit, fir déi brauche mer eis sécher net ze schummen, déi ass top an ech mengen, d'Leit wëssen dat dann och dono ze schätzen.